Күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэс эбэлэрин, хос эбэлэрин, Саха Республикатын бочуоттаах ытык кырдьаҕаһа, Саха Республикатын үөрэҕириитин эйгэтин бэтэрээн педагога, Таатта улууһун Орто Амма нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, сэрии сылын оҕото бэлиэлэрдээх сэрии тулаайаҕа Татьяна Егоровна Нюрованы 90 сааһын томточчу туолбутунан ис сүрэхтэриттэн долгуйан, үөрэн туран эҕэрдэлииллэр, таптыыр дьоно. Ийэбит өр сылларга Харбалаахтааҕы 16 нүөмэрдээх профтехучилищеҕа тыа хаһаайыстыбатын кадрдарын үөрэтэн таһаарбыт биир тарбахха баттанар педагог буолар. Ол курдук бэтэринээр фельдшергэ үөрэппит оҕолоро билигин да таһаарыылаахтык, бэриниилээхтик идэлэринэн үлэлии сылдьаллар. Биһиги ийэбитинэн, эбэбитинэн, хос эбэбитинэн киэн туттабыт, холобур оҥостобут, наһаа күүскэ таптыыбыт. Өссө да этэҥҥэ буолан, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ ситиһиилэринэн, үөрүүлэринэн кынаттанан уһуннук олор диэн баҕа санаа бастыҥын, үтүө санаа үтүмэнин аныыбыт дииллэр бары үтүөнү кытары Дьокуускайтан, Тааттаттан оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Өспөх нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ, сэрии сылын оҕото, ийэ Албан аат уордьан кавалера, таптыыр ийэлэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин Татьяна Алексеевна Свешникованы үбүлүөйдээх 85 сааһынан истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Эн эйэҕэс дууһаҕынан, сүбэҕинэн, муударай өйгүнэн биһиэхэ холобур буолаҕын. Дьол-соргу тосхоллоох алгыс бастыҥын эйиэхэ, күндү киһибитигэр аныыбыт диэн истиҥ илдьиттэрин аныыллар оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Тапталлаах күндү аҕаларыгар, эһэлэригэр, хос эһэлэригэр Чапчылҕан, Болугур нэһилиэктэр уонна Амма улууһун бочуоттаах гражданина, тыа хаһаайыстыбатын бэтэрээнэ, гражданскай килбиэн бэлиэ туһааннааҕа Николай Афанасьевич Неустроевка 80 сааһын туолбутунан үөрэн туран истиҥ тылынан эҕэрдэлэрин этэллэр. Эн олоххо тардыһыыҥ, күүстээх санааҥ биһигини көмүскүүр, араҥаччылыыр. Төрөөбүт улууһуҥ сайдарыгар күүстээхтик, ыарахантан толлубакка үлэлээн кэлбиккинэн биһиги киэн туттабыт. Баҕарабыт эйиэхэ тиит мастыы чиргэл доруобуйаны, кырдьары билиммэт эрчимнээх сүрэҕи, санаабытыҥ сатанан, толкуйдаабытыҥ тобуллан иһэригэр. Эн иннигэр сүгүрүйэн тураммыт өссө да уһуннук, ыарыыны билбэккэ, үөрүү-көтүү аргыстанан олоруо диэн эрэнэбит диэн эҕэрдэ тыл эйэҕэһин этэллэр ытыктыыр киһилэригэр кыргыттара, күтүөттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэнэ. Самаан сайын салаллан санаа күүһэ күүстээх, үрүҥ түүннэр алыптаах алгыстара түһэр кэмигэр Сардаана сибэкки ситэн тахсан тыллыыта күн сирин көрбүт күнүнэн күндүтүк саныыр, ытыктыыр, таптыыр Уус Алдан Мүрү нэһилиэгин олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ, Якутск-Энерго акционернай компания РС бэтэрээнэ, бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор Алексеевтар дьиэ кэргэн истиҥ ийэлэрин, эйэҕэс эбэлэрин, балтын, эдьиийдээтэр эдьиийдэрин Александра Александровна Алексееваны үбүлүөйдээх 75 сааһынан Айыы сиригэр үктэммит алгыстаах төрөөбүт күнүнэн ис сүрэхтэн сахалыы айхаллыыллар, урааҥхайдыы уруйдууллар. Эн педагог идэҕинэн үлэлээн, кэлин Мүрү нэһилиэгэр РС-кэ 27 сыл сүрүн специалиһынан үлэлээн, дьон-сэргэ махталын ылыан ылаҕын. Олоххо тулуургунан, дьулуургунан, өйгүнэн, тирэх, өйөбүл буоларгынан киэн туттабыт, үтүө санааҕар, дууһаҕар, сылаас тапталгар махтанабыт. Баҕарабыт уҕараабат эрчими, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, сүрэҕиҥ сылааһын, дууһаҥ иэйиитин кэргэҥҥэр, оҕолоргор, сиэннэргэр анаан, минньигэс мичээрдэргэр, сылаас тапталларыгар уйдаран уһун дьоллоох олоҕу. Баҕа санаа бастыҥын, ыра санаа ырааһын аныыбыт, дьол, үөрүү арыаллыы сылдьыахтын, айхал, мичил этэбит диэн алгыс баһын сыалыыллар Крыловтар, Бочкаревтар, Копыриннар, Петровтар, Александровтар дьиэ кэргэттэрэ. Үрүмэччи курдук, арыы дьиҥкири халлаан курдук, көннөрүлээх кымыс курдук, көҥүл санаа кыымын курдук. Дьоллоох дьэҥкэрэ халлаан курдук, көннөрүүлээх кыымыс курдук, көҥүл санаа кыымын курдук. Дьоллоох саха кыргыттара чорон тутан таҕыстылар, Ойуу жарга киирэн оһуор үктэн кирдилэр. Нуоҕайлаба илилэр, дьол иретин түстүлэр, үөрэ сөхпүт санаабар, Алаас тыала илгинэ. Нуоҕайлаба илилэр, дьол иретин түстүлэр, үөрэ сөхпүт санаабар, Алаас тыала илгинэ. Үөрэ сөхпүт санаабар, Алаас тыала илгинэ. Үөрэ сөхпүт санаабар, Алаас тыала илгинэ. Таптыыр ийэлэригэр, эбэлэригэр Екатерина Егоровна Кононоваҕа 75 сааһын туолбут үтүө мааны күнүнэн итии истиҥ эҕэрдэлэрин ис сүрэхтэн этэллэр. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, бары үтүөнү, кэрэни, инникитин да өссө үгүс сылларга эн олоххор үөрүү-көтүү, дьол-соргу тосхойоругар. Күн сирин көрдөрбүт күн күбэй ийэбитигэр үтүө санааҕар, истиҥ сыһыаҥҥар, сылаас тапталгар махтанабыт дииллэр. Тапталы кытта кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ уонна кийииттэрэ. Дьокуускай куорат олохтоохторо Мария Егоровна уонна Виктор Никифорович ыал буолан олорбуттара бэс ыйын 26 күнүгэр томточчу биэһэн сыллара буолбутунан кыһыл көмүс сыбаайбаларынан ис сүрэхтэн тахсар сахалыы сайҕас тылынан уруй улуутун айхал ааттааҕын эҕэрдэ эгэлгэтин аныыллар. Оҕолоргутун атахтарыгар туруоран үөрэхтээн ыал оҥортоон аны сиэннэргитигэр күүс-көмө буола сылдьаргытыгар барытыгар бигэ тирэх туллубат тулааһын кытаанах өйөбүл буоларгытыгар махталбыт муҥура суох. Күндү дьоммутугар сахал маан курдук кытаанах доруобуйаны, дьоллоох олоҕу, оҕолоргут, сиэннэргит тапталларыгар угуттанан, барыбытыгар өссө даҕаны өйөбүл тирэх буолан, өссө да уһуннук олороргутугар баҕарабыт, диэн таптал, махтал иһирэх тылларын тиэрдэллэр оҕолоро, күтүөттэрэ, кийииттэрэ, сиэннэрэ. Ньурба куоратыгар олорор Мария уонна Василий Андреевтарга ыал буолан олорбуттара биэһэн сылынан, кыһыл көмүс сыбаайбаларынан истиҥ иэйиилээх эҕэрдэ ыыталлар. Күндү дьоммутугар алгыспыт үтүөтүн, санаабыт сырдыгын тиэрдэбит. Муҥура суох махталбытын, күүстээх тапталбытын этэбит. Эһиги аттыбытыгар сылдьан олоххут устун бииргэ айаннаан кэлбит суолгут, бэйэ-бэйэҕитигэр истиҥ сылаас сыһыаҥҥыт барыбытыгар үтүө холобур буолар. Олоххо баай көрүүгүт, сүбэҕит-амаҕыт күүс-уох, бигэ тирэх биэрэр. Күндү дьоммутугар баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, эдэрдии эрчими, көхтөөх туругу, этэҥҥэ буолууну, уһун дьоллоох олоҕу. Эһигини төрөөбүт төрүт дойдугут кэрэ айылҕата арчылыы, араҥаччылыы турдун. Эһиги тапталгыт кыыма оҕолоргут, сиэннэргит сүрэхтэригэр сириэдийиэ, дьоллоох, дьоһуннаах олоххут салҕаныа диэн аламаҕай алгыстарын аныыллар оҕолоро, сиэннэрэ, кийииттэрэ уонна күтүөттэрэ. Ньурба улууһун Чуукаар нэһилиэгин олохтоохторо күн сирин көрдөрбүт күндү дьоннорун Галина Прокопьевна Степанованы, Анатолий Иванович Степановы бэс ыйын сүүрбахсыс күнүгэр аал уоту оттон алаһа диэни тэринэн бииргэ олорбуттара 45 сылын бэлиэтиир сапфир сыбаайбаларынан сүргэлэрэ көтөҕүллэн, сүрэхтиин долгуйан туран эҕэрдэлииллэр, бары кэрэни аныыллар. Эһиги төһөлөөх элбэх сүбэҕитин, саргыгытын, күүскүтүн-уоххутун биһиги үөрэхтээх үлэһит дьон буоларбытыгар, дьиэ-уот тэринэрбитигэр биэрбиккит буолуой? Биһиги туспутугар ахсаабат кыһамньыгыт, эйэҕэс сыһыаҥҥыт иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Кырдьыыны киэр кыйдаан, эдэр сааскыт тапталын уотун өссө күөдьүтэн, уһуга муҥура биллибэт уйгулаах олохтонуҥ, алмаас таас курдук чэгиэн-чэбдик доруобуйаланын, кэнчээри ыччаттаргыт кэскиллэрин туһугар өссө да уһуннук олоруҥ, Күүскэ да күүскэ сыллыыбыт, махтанабыт, таптыыбыт, аттыбытыгар бааргытыттан олус үөрэбит, диэн эҕэрдэ эгэлгэтин ис сүрэхтэн этэллэр уолаттара, кийииттэрэ, сиэннэрэ. Дьиэ кэргэн ытыктыыр аҕа баһылыгын, тапталлаах кэргэнин, аҕаларын, эһэлэрин, ис дьыала отделын бэтэрээн подполковнига, Малтааны нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Дмитрий Михайлович Борисовы Айыы сиригэр үктэммит алгыстаах күнүнэн ис сүрэхтэриттэн сахалыы сайаҕастык айхаллыыллар. Эн сэмэй майгыгынан, элэккэй сыһыаҥҥынан киэн туттабыт, олус астынабыт. Сүбэҥ-амаҥ, ахсаабат кыһамньыҥ иһин барҕа махталбытын тириэрдэбит. Баҕарабыт ыалдьары киэр илгэн, кырдьыгы бэриммэккэ, күндү сиэннэриҥ мичээрдэригэр, барыбыт тапталыгар угуттанан, аймах билэ дьонуҥ ытыктабылын ылан, олоҕуҥ өссө киэркэйэн, өссө да уһуннук, дьоллоохтук олороргор баҕарабыт диэн күн сирин бары үтүөтүн, кэрэтин аныыллар эҕэрдэни кытта кэргэнэ, уолаттара, кийииттэрэ уонна сиэннэрэ. Мэҥэ Хаҥалас Хорообут нэһилиэгин олохтооҕо Бигэ ыал, Майа, дойдум барахсан бэлиэлэр туһааннааҕа доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр өр сылларга бэриниилээхтик үлэлээбит киһилэригэр, күндү, тапталлаах ытыктыыр кэргэнигэр, күн күбэй ийэлэригэр, эйэҕэс эбэлэригэр, хос эбэлэригэр Евдокия Григорьевна Борисоваҕа сэттуон саан туолбут кэрэ-бэлиэ үбүлүөйүнэн Айыы сиригэр үктэммит алгыстаах күнүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэ маанытын ыыталлар. Баҕарабыт тапталлаах киһибитигэр чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, күн сиригэр баар бары үтүөнү, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ ситиһиилэринэн кынаттанан, уһун дьоллоох олоҕу диэн туох баар бары үчүгэйи саамай күндү киһилэригэр аныыллар кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, бииргэ төрөөбүттэрэ, аймах-билэ дьоно. Күндүтүк саныыр кэргэнин, аҕаларын, эһэлэрин Петр Андреевич Черкову төрөөбүт күнүнэн 65 сааһын туолбут үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, уруй-айхал тылларын аныыллар. 1977 сыллаахха оскуолатын бүтэрэн, 1978 сыллаахха армияҕа икки сылга сулууспалаан кэлэн, дойдутугар булчутунан тыаҕа тахсыбыта уонна күн бүгүнүгэр диэри үлэлии-хамсыы сылдьар. Эн бултуур бириэмэҕэр былааҥҥын куруутун толороруҥ. Үлэҕиҥ сыаналаан, эйигин тыа хаһаайыстыбатын миниистирэ хайҕабыл суругунан, грамоталарынан, анал харчынан наҕараадалаабыта. Кадровай булчут аатын ылбытыҥ. Баҕарабыт эйиэхэ күндү киһибитигэр чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, тулалыыр эйгэҥ эргиччи сырдык, ыраас буоллун. Баҕарбытыҥ барыта туоллун, туппутуҥ тупсан истин. Ыарыы диэҥҥэ бэринимэ, кырдьар диэни билинимэ. Өссө да биһиэхэ дурда-хахха буолан олор, байанайыҥ байыта турдун. Олоххо баар буоллун ситиһииттэн үөрүү, табыллыыттан астыныы, үлэттэн дьоллонуу, олохтон дуоһуйуу. Эйигин биһиги олус күүскэ таптыыбыт, ыга кууһабыт дииллэр истиҥ эҕэрдэни кытта кэргэнэ, уолаттара, сиэнэ, кийиитэ. Муома хонуутуттан төрүттээх таптыыр кэргэнин, аҕаларын, эһэлэрин, убайдарын Семен Семенович Тарабукины алтын биэс саам туолбутунан эҕэрдэлээн уруй-айхал тылларын этэллэр. Эрэллээх эркин, халыҥ хахха киһибит, хоодуот хорсун санааҕын кэм-кэрдии кэлгиэтэ кэбирэппэтин, сыл-хонук сытыы тыала сымнаппатын, дьоһун-мааны киһибитигэр биһиги барыбыт туһугар кыһамньыҥ, үтүө санааҥ, сүбэҥ-амаҥ иһин дириҥник махтанабыт, Баҕарабыт өссө даҕаны үлэлии-хамныы, сүбэлии-арчылыы, ылсыбыккын ыпсара, туппуккун тупсара, толкуйдаабыккын тобула, санаабыккын саргылыы сырыт диэн алгыс бастыҥын аныыбыт дииллэр, эҕэрдэни кытта кэргэнэ, оҕолоро, күтүөттэрэ, кийиитэ, сиэннэрэ, балта, быраата, аймахтара. Устугас тыал чуумпу киэһэ Миигин күөлгэ ситэн ылбыта Тыыбыттан тайаанан миэхэ Эйэҕэс тыллары эппитэ Көрдөһөбүн өссө биирдэ Сипсиитуу мин дууһабар Ол тыллартан санаам биирдэ туман көттө. Хатыҥ миигин уоскута, Лабааларын түөспэр уурбута. Ийэлии эйэҕэс тыллары Кулгаахпар сипсийэ турбута. Көрдөһөбүн өссө биирдэ Сипсии дуу мин дууһабар Ол тыллартан санаа биирдэ Туман көттө мин тулабар Көрдөһөбүн өссө биирдэ Сипсии дуу мин дууһабар Ол тыллартан санаа биирдэ Туман көттө мин тулабар. Таптыыр күн күбэй ийэлэрин Наталья Николаевнаны 65 сааһын туолбут кэрэ бэлиэ, айыы сиригэр үктэммит алгыстаах күнүнэн ис сүрэхтэриттэн үөрэн-көтөн туран сахалыы айхаллыыллар, урааҥхайдыы уруйдууллар. Ыччатыҥ сылаас тапталын, сиэннэриҥ минньигэс мичээрдэрин сүрэххэр быаргар иҥэринэн санааҥ сандаардын, үйэҥ уһаатын. Бар дьоҥҥунаан өйөһөн, сууллаһан, олохтон үөрүүнү, кэрэни эрэ сомсон, этэҥҥэ ньир-бааччы дьоллоохтук олор. Мэлдьи сүбэ-ама, күүс-көмө, өйөбүл-тирэх буоларгар улаханнык махтанабыт. Кырдьыы кыттыспатын, ыарыы ыалласпатын, дьол-соргу тосхойдун, эдэрдии эрчимиҥ уҕараабатын, амарах сүрэҕиҥ намыраабатын, баҕа санааҥ барыта туолуохтун. Дьолунан толору сирдээҕи дьолу баҕарабыт, эйигин олус күүскэ таптыыбыт диэн ис сүрэхтэн дьоно иһирэх тыллары тиэрдэллэр. Истиҥник таптыыр кэргэнин күн күбэй ийэлэрин элэккэй эбэлэрин Вера Николаевнаны 65 саан туолар үбүлүөйүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, кэрэ мааны киһилэригэр маннык этэллэр. Баҕарабыт күн сиригэр баар бары үтүөнү, кэрэни, сырдыгы, иэхситин эҥэрдэһэ, айыыһытыҥ аргыстаһа сырыттын, Санаабытыҥ сатаннын, толкуйдаабытыҥ тобуллан истин, чөл туруктаах, уйгу-быйаҥ тыыннаах, оҕолоруҥ уонна сиэннэриҥ тапталларыгар угуттанан, уһун дьоллоох олохтон диэн, баҕа санаа бастыҥын, үтүө санаа үтүмэнин анаатахпыт буоллун, биһиги туспутугар кыһамньыҥ, тапталыҥ, сылаас сыһыаныҥ иһин барҕа махтал диэн үтүөнү түстүүллэр кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ. Тапталлаах сиэн бырааттарын, убайдарын Александр Филиппович Иванову 60 сааһынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр, бастыҥ баҕа санааларын киниэхэ аныыллар. Дьоҥҥор, доҕотторгор ыллыктаах ыраас ыра санаалаах, олоххо үтүө көрүүлэргин үөрэ-көтө утары ууна сылдьаргыттан үөрэбит. Олоҕуҥ тухары үтүөнү үксэтэр, кэрэни кэрэхсиир олоҕуҥ аймах-билэ дьоҥҥор холобур буолан, үтүө сүбэһит-амаһыт буолан, кинилэр тапталларыгар уйдаран уһун дьоллоох олохтон. Эйигин төрөөбүт төрүт дойдуҥ күөх айылҕата, ыраас уулаах күөллэрэ, ыллыыр ходуһалара араҥаччылыы, арчылыы сырыттыннар диэн алгыстаах санаабытын тиэрдэбит дииллэр Александр Филипповичка бары үтүөнү анаан туран. Мааны, кэрэ, тапталлаах, иһирэх ийэлэрин, эбэлэрин, дьиэ кэргэн далбар хотуна Светлана Павловна Михайлованы айхаллаах аанньалын күнүнэн эҕэрдэлииллэр, ырыаҕа ылланар, хоһооҥҥо хоһуллар үөрэ-көтө дайар, ыллыы-туойа сылдьар киһи сүрүн кутун үөрдэр, дьоллуур үтүөкэн эбээлэригэр, сырдыгынан сыдьаайа сылдьар ийэлэригэр бу курдук этэллэр. Сирдээҕи олох бары сиэдэрэй кэрэтин, орто дойдубут оһуордаах олоҕун, бары үтүөтүн, кэрэтин барытын баҕарабыт. Баҕа санааларыҥ туоллуннар, санаабытыҥ сатанан, туппутуҥ тупсан истин, үлэҥ-хамнаһыҥ тахсыылаах буоллун, тус бэйэҕэр уонна дьиэ кэргэҥҥэр чэгиэн доруобуйаны, Уйгу-быйаҥ олбохтоох, үөрүү-көтүү эрэ аргыстастын, уһун, дьоллоох олоҕу баҕарабыт дииллэр истиҥ тапталы кытары оҕолоро. Эрдэ сиктүүтэ күнүм, Йөрек көрүстэ чөмчүк, Тас кэриэтэ таммах мичээрэ. Дьэҥкир күл ньуругар үрүҥ, Туман уһунна айылҕабыт уһугунна. Эн ылла көмүс күөмэй күөрэгэ Уруйда сахам сирин сайыны Чэлэй күн хаттыҥ чараҥ суугуну Эн хоһуй саҥа күнүм сарылыы Тыллар күөх мутукча ситэр, кэрэ сибэкки үүнэр, сир симэҕэ көммүт мичээрэ. Көстөр киэҥ ходуһа оонньуур, долгун күөҕүнэн самаан сайыммыт салалынна. Эн ылла көмүс күөмэй күөрэгэ Уруйда сахам сирин сайыны Чэлэй күн хатыҥ чараҥ суугуну Эн хоһуй саҥа күнүм сарылыы Тахсар күн сарыала кыыһар, ыраас сырдыга мэлдьи, дьон олоҕор дьолу саҕыаҕа. Үүнэр кэҥкэ